Orn mienh muoz-doic aac, yie aengx tengx wuov dauh dorc Zanc Feix bungx ninh nyei waac nqa'haav mv gan waac oc. Naaiv zuqc zoux i lorqc bungx ninh nyei waac naaic maaih ndaauv haic. Liuz nqa'haav kang naaiv yie zorqv nyei fangx caux jienv ninh nyei, aengx caux jienv ninh nyei muangx Ziou Muoc nyei fangx oc. Hietv jienv bun mienh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih muangx, hiuv duqv gorngv naaiv wuov dauh dorc nyei waac mv gaengh nzengc. Yie aengx tengx ninh bungx dorc nqa'haav kang oc. Naaic laengz zingh mienh muoz yietc zungv bieqc daaih zipv muangx oc. Laengz zingh wuov dauh dorc gorngv duqv waac daaih bun bungx oc. Baengh orn oc mienh muoz. Nqa'haav nqanx naaiv ninh heuc gorngv, tengx ninh gorngv deix nzung naaic, yie tengx ninh borqv duqv dien nzung dueiv nor. Nqa'haav hnoi hnangv, zuqc haiz fienx cuotv aqv. Haiz fienx cuotv gorngv, ov, maaih mienh zorqv duqv hnangv haaix nor haaix nor. Wuov dauh zorqv daaih bun wuov dauh siou, siou jienv nyei, heuc yie nongc, heuc oix nongc aengx mingh tov nor. Norm gouv naaic, oix nongc aengx mingh tov nor liuz ziouc, lueic mv gaengh tov. Zuov camv hnoi, i buo hnoi mangc gaax. I buo hnoi liuz yaac mv haiz ko lo liuz nor, ziouc ndau laangz mienh jangc dorn ziouc taux naaic se gorngv, Ov, naaic gaax yie mv gaengh nzuonx fai? Ov, naaic gaax mv gaengh nzuonx fai? Yie gorngv se, yie oix nzuonx haic aqv. Yie maiv nyaanh cingv cie tor mbiauh nzuonx, se mbuox tov naaic, tov mbuox joux oc. Nzuonx mingh tengx yie muangx gaax. Hnangv dauh siou duqv deix nyaanh nor heuc bun yie, yie oix tor mbiauh nzuonx. Ziouc gorngv taux, Ov, mv hiuv duqv hnangv naaic ov, se dauh jangc dorn dau yie, Ov, mv hiuv duqv hnangv naaic ov, se zinh ndaangc hnoi jangc dorn yiem jienv, mbuo se benx kuv mienh kuv muoz, se yietc laangz mienh, se daaih haaix dauh cien-ceqv haaix dauh yaac haih wuov napv teix hnamv mbuo nyei. Ih zanc naaiv jangc dorn mingh mingh hnangv, zien naaic hnangv naaic zoux naaic gengh mv horpc leiz ov nor, hnangv naaic gorngv. Mbuo ziouc nzuonx mingh hnangv diex ndorm, mienh dauh jangc dorn mingh mingh diex ndorm, diex hnoi ziouc buatc maaih dauh nor daaih aqv. Daaih taux ziouc nyiemv jienv daaih, lungh ndorm nziouv nyiemv jienv daaih, daaih taux ziouc, Naaic gaax zoux nyungc fai, maaih nyungc fai, biauv maaih nyungc fai? Gorngv, Maiv nyungc, se jangx taux guaax fun, oix daaih mangc guaax fun. Se jangx zuqc gorngv, mienh gorngv wuov, njang nqaai zorng jienv mbiauz aqv. Hnamv daaih mbuo mv haih caux nduov yiem deic-bung hnangv haaix, mbuo yaac daaih maaih domh mienh yiem Taiv nor, diex hnoi mbuo guangc ndau-mbuo. Yie yaac daaih mueic cuotv hnyouv mun haic daaih dau, aeqv, ndau wuov gorngv hnangv jangc dorn ninh mv yiem mv baac muoz-doic cien-ceqv daaih hnangv loz nor, yie yiem duqv nyei, daaih mv haih mingh haaix. Gorngv hnangv m'daaih mv haih buatc muoz-doic cien-ceqv haaix dauh yaac mv hnamv mbuo liuz nor, m'daaih mv haih yiem, m'daaih zuqc mingh wuov haav. Fu'jueiv yaac muonc mbuo ganh nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv. Naaic dau, dau liuz ziouc, dauh mienh ziouc nzuonx. Nzuonx mingh yaac mv haiz ko lo, nqa'haav yie ziouc ganh nzuonx maah, ziouc nzuonx. Nqa'haav hnoi za'gengh dauh mienh gengh yiem mv duqv, gengh haiz oix nzuonx haic aqv, ziouc ganh nzuonx aqv. Nzuonx taux taux ndau hnangv, jangv bieqc jauv-caax, ziouc mbienc ndiev buonc ziouc daaih mbuox, ziouc gorngv, Ov, se ih nzunc naaiv duqv lapv duqv laengz hemh zuiz aqv. Wuov deix zoux daaih nyei zuiz hoic ninh aqv. Ih zanc haaix nyungc yiem njiec ninh nzengc. Se ninh nyei jangc dorn hemx ga'naaiv ninh oix daic aqv. Yie gorngv, Ov, mv benx nyungc. Gorngv hnangv maaih mbu'ziex se tov nzuonx. Tov nzuonx daaih yie oix tor mbiauh nzuonx. Ninh ziouc gorngv, Nzengc aqv, maaih aqv. Nyaanh maaih aqv, maaih. Ndau wuov zengc 2000 gipv, o, 2000 mbaatv. Ninh zengc mbuo nyaanh laanv se zengc ndau wuov 3 laanv gipv hnangv. Daeqc wuov in nor daaih mv buatc aqv, mv maaih. Yie gorngv, Ov, hnangv haaix yaac baac, zengc mbu'naaic yaac se daaih tov laengz zingh. Aengx fungx nzuonx bun yie daaih, yie yaac jiex ndaaiv tor mbiauh nzuonx aqv. Tor mbiauh nzuonx daaih dorh nyei fu'jueiv mingh zorc nor, ninh mbuo yaac aengx gorngv, maaih mienh yaac aengx gorngv, Ov, se bun jienv mbuo liuz nor, gorngv mbuox mbuo, naaic gaax hnyouv nqaai fai hnyouv nqaai, hnyouv nqaai hnyouv nongx nor, mingh taux laangz ziouv nyei nza'hmien nor, daaih hnangv mbuo gorngv buo mienh yaac orv, buo hnyouv yaac orv, heuc hnamv nongx deix. Gorngv hnangv baac duqv mv baac dieh hnoi mbuo nziex mbuo nyanc mv njiec, nyanc mv liuz. Hnangv nor gorngv mbuo yaac daaih hiuv duqv gorngv mienh sie jienv waac mbuo, mbuo yaac daaih binc aqv, mbuo yaac mv nongc, daaih mv Mv gorngv. Liuz daaih torv mbiauh nzuonx daaih nqa'haav, torv mbiauh nzuonx nzengc loh. Duqv diuc njien-youh hnyouv aqv. Liuz maaih dauh mbuo naaic laangz, maaih dauh norm laangz mienh ziouc aengx jiex Janx-Taiv deic-bung, ziouc mbuox gorngv oix jiex Janx-Taiv deic-bung caux jienv ninh mbuo jiex. Caux jienv ninh mbuo jiex, ninh mbuo gorngv ninh mbuo se dorc jauv mbuo. Liuz nyanc hopv jauv haaix nyungc heuc mbuo beu nzengc, cie zinh nyungc mbuo beu nzengc. Dauh hnangv naaic aeqv, laengz beu, laengz beu nzengc deix liuz se daaih aqv. Daaih gau nzunc hnoi taux mv jiex ndaamv-jauv yaac taux naaic gapv-jaaix dongz yaac caux naaic mv maaih cie aqv, cie cuotv nzengc aqv. Liuz oix zuqc maux cie yiem gapv-jaaix njiec ndau naaiv njiec Janx-Taiv deic mungv bornv. Daaih gau bieqc cie daaih mv lauh yaac gorngv, Ov, jangv limc dingx laaih aqv, lorz tin lorz deic mv buatc. Mv nzunc hnoi lorz gau mv buatc, aengx taux พอดี taux naaic mungv bornv daaih aengx buatc dauh naaiv deic-bung laangz mienh daaih mingh maaiz dungz aengx caux jienv bieqc cie nzuonx njiec daaih liuz, taux daaih njiec, jiex maa mbuo yiem norm laangz, jiex norm laangz, gorngv laangz mingh. Nzunc hnoi maa mbuo yaac ndongc haaix gorngv oix daix dauh dungz bun nyanc, zuov ninh mbuo nyei nauz cingx daaih mingh dorc sou wuov jiex. Dorc sou jiex tong qangv, dorc duqv sou daaih zuov ninh mbuo daix dungz bun nyanc liuz, nzunc hnoi nzuonx maux cie naaic laangz cie, maux cie 12 norm mbaatv ninh mbuo fungx taux jiex nzuonx, aengx bieqc cie dorc nzuonx aqv. Nzuonx taux lauh deix mienh aqv, benx waac lov nzunc hnoi, benx waac daaih, daaih wuov bueix yietc muonz se mv gaengh haiz ko lo, i muonz haiz ko lo, buo muonz nor muonz ziouc bueix njiec zoux hnangv. Ninh dorng zungv njormh dangh lauh dangh aqv, liuz ziouc haiz maaih mienh daaih mborqv gaengh daaih heuc aqv. Daaih mborqv gaengh daaih heuc gorngv mbuox mbuo jiez sin, gorngv daaih mv nzang nziepv nyei daaih naaic gaax zoux nyungc maaih haaix nyungc, gorngv heuc jiez sin, jiez sin caangh laangh dangh. Jiez sin mingh daaih buatc koi gaengh, ninh mbuo bieqc daaih buatc buo dauh jangc dorn nanv jienv sou daaih. Daaih taux gorngv heuc mbuo laengz, laengz haaix nyungc se ga'naaiv dingx laaih, laaix mbuo yaac mv dingx laaih, laaix mbuo cingx daaih dingx laaih se heuc ndau wuov oix zuqc tipv. Gorngv aav, yaac mv zeiz mbuo zorqv. Dauh mienh ziouc gorngv aav, yaac mv zeiz mbuo zorqv, yaac mbuo yaac mv maaih zinh maiv nyaanh, yaac jomc, yaac fu'jueiv muonc, yaac doh naanc ndortv naanc. Liuz heuc mbuo bun gorngv, hnangv naaic meih mv maaih bun naaic daaih mbuox meih maa mbuo bun. Meih maa mbuo yaac mv maaih, maa mbuo mv baac jomc nyei, mv maaih zinh maiv nyaanh maiv nyungc. Hnangv naaic se daaih laengz daaih mbuox nyeic guoqv mienh bun, heuc njiec jienv sou nor. Yie gorngv nyeic guoqv mienh ninh mbuo mv haih tengx mbuo jaauv naaic henh zaeqv. Mbuo yaac buoz zaangc mv caa nqaiv, mbuo yaac mv duqv zorqv. Nyeic guoqv mienh ninh mbuo yaac mv haih jaauv naaic henh zaeqv. Mbuo yaac daaih gengh hnangv mbuo dorng lungh dorng ndau, mbuo yaac mv duqv buatc mienh nyei. Naaic, liuz nzunc hnoi yaac baac gorngv ga'daaih mv laengz liuz, mv laengz baac daaih ziouc ciouv daaih mingh nqongh nqopv nyei hemx yie baac ndongc haaix yaac mv laengz. Liuz daaih hnamv zuqc gorngv mbuo yaac jomc laengz daaih, mv daaih mbuo mv maaih bun. Liuz da'nyeic hnoi diex ndorm lungh njang ziouc mingh mbuox mbuo nyei njiec, mbuox ndau njiec gorngv bun ninh muangx, gorngv naaic gaax laengz fai mv laengz, fai mv laengz. Ov, mv laengz naaic daaih mv horpc laengz orv, laengz mv laengz naaic daaih nongx aqv, cin qiex maengx laangz wuov, wuov janx se dangh jienv jiem limc hlo gau, caux mbuo ndiqv gau, mborn daaih jienv naaic jiem limc dingx laaih nzengc. Jiem limc dingx laaih naaic ninh maaih lamh nuqv haaix dauh, haaix dauh zorqv ninh haaix nor hiuv. Naaiv mbuox yietc zungv deix ndiqv mborn doic naaic tipv naaic, mbuo tengx meih tipv nyei, mbuo mv tipv, mv maaih nyungc leiz-fingx. Hnangv naaic oix nongc nyungc leiz-fingx nor, oix zuqc mingh lorz dangh mienh gox gorngv dangh. Nzunc hnoi muonz laengz liuz hnoi ziouc, mbuo ziouc youh ndiev ziouc faaux daaih ziouc gorngv heuc laengz, hmuangx heuc laengz, ih hnoi yaac mv laengz, caux mbuo nzaeng jaax. Nzaeng ga'jaax liuz, ziouc ninh nyei jangc dorn ziouc faaux, buatc ninh auv faaux daaih, nzaeng ga'jaax ziouc faaux. Nzaeng ga'jaax ziouc maaih doic mbuo naaic laangz mienh cuotv taux naaic ziouc naaic gaax weic haaix diuc oix zuqc nzaeng jaax, ziouc gorngv gorn-baengc bun muangx, ziouc gorngv hnangv naaic nor mbuo ganh hnangv yietc dauh mienh caux mienh yietc guanh naaic zoux hingh mienh lorqc gorngv hingh mienh, yie zuov mingh wuov mienh gox biauv hnangv nor. Mingh gorngv bun mienh gox muangx nor, liuz yie ziouc jiex, jiex taux nyei biauv daaih ziouc souv jienv wuov. Yie buatc dauh jangc dorn, dauh auv nyei nqox ziouc faaux, faaux daaih ziouc naaic gaax ninh auv ziouc hnyouv daaih nduqc lauh ziouc gorngv, daaih taux caux yie gorngv haih hoqc, yie ndongc haaix yaac mv laengz. Ninh nqox ziouc aengx taux nyei nqa'hlen daaih ndaam jienv nzuqc nyei naaic gaax mbuo mingh gau, zinh nyaanh dingx laaih nzengc, heuc laengz heuc tipv mv tipv, nqemh zuqc qaqv hemx gorngv laengz fai mv laengz. mv laengz nor ninh oix njaaux yie. Yie se mbuox gorngv, Oix njaaux njaaux niaa, se ndau wuov gunv hngaqv aqv, hngaqv daic daaih daic naaiv, nangh daaih nangh naaiv, yie mv maaih zinh nyaanh. Se meih loz-hnoi jangc dorn yiem jienv nyei ziangh hoc, nyanc hnaangx, nyanc mbiauh, nyanc maeqc yaac nyanc yie mbuo nyei. Ga'sie mbuo siex meih jiex dorh cuotv daaih laangz mienh zoux haaix nyungc daaih gorngv meih, se oix dorh meih ndoh, dorh meih mborqv aqv. Dauh ong mingh bungx meih cuotv daaih dorh jienv meih mingh taux jiex ndeic, caux jienv mbuo yiem, caux jienv mbuo nyanc, caux jienv mbuo goux jienv meih taux zanc junv guaax ih zanc ninh daic meih, meih gengh zoux ndau wuov, meih gengh dorh yie daaih oix daix yie, oix mborqv yie, dorh yie daaih caux meih zoux win-jaa. Meih hnamv nongx deix, hnyouv hnamv nongx deix oc. Haaix zanc oix nyanc hnaangx fungv jienv lorz daaih fungv koi mbuo mbiauh lamz mingh sic. Nyanc gau, zinh ndaangc nyanc taux ih zanc daaih nyanc duqv daaih. Zinh ndaangc loz-hnoi gorngv ziangh mbuo mienh daaih nyanc coix mbuo ziex hnyangx daaih maiv hnaangx nyanc. Ih zanc naaiv mangc yie mv faaux mueic, se haiz jangc dorn ndortv mingh hnangv, buatc yie mv dorngx haaix. Hnangv naaic zoux duqv bun yie aqv. Mbuo nzunc hnoi zoux liuz hnangv naaic bun yie, liuz yie zoux atv duqv norm muonv nor jiex naaiv Janx-Taiv deic daaih zuqc mbuox nyei maa, mbuox nyei maa, nyei maa ziouc aengx atv duqv norm muonv nor nzuonx mingh, aengx caux jienv mbuo naaiv Janx-Taiv deic nyei mienh gox auv gorngv leiz-fingx maah. Gorngv liuz heuc yie aengx dorh nzuonx mi'aqv. Fungx nzuonx taux naaic laangz mingh muangx, heuc dorh mingh bun mbuo nyei laangz ziouv muangx. Bun laangz ziouv muangx liuz, laangz ziouv daaih, O, naaic daaih hnangv leiz-fingx naaic daaih mv zeiz haaix nor. Laangz ziouv ziouc gorngv mbuox yie, Hnangv naaic naaic baeng ninh mbuo daaih gorngv, ninh baatc ninh mbuo nzaaux nyei hmien orqc. Nzunc hnoi ndau wuov ziouc muangx liuz ziouc, yie ziouc njiec, njiec taux ndaamv-jauv nduov ziouc faaux, ziouc buangh zuqc yie, ziouc gorngv heuc zorqv naaic muonv bun ninh mbuo. Yie daaih nyiex jienv gu'nguaaz yaac zorqv nanv jienv ziang naaic cutv nyei mingh aqv. Cutv nyei dorh mingh muangx liuz ziang naaic mborqv guangc saah. Liuz nzunc hnoi aqv, dauh laangz ziouv naaic gorngv oix dorh ninh mbuo mingh gorngv, oix baatc nor. Liuz yie mbuo naaic laangz mienh yaac maaih deix gorngv, hnangv mbuo gorngv nor, bun baengh nqaai niouv yaac mv cuotv wuom, heuc ninh mbuo mv dungx gorngv, mv dungx baatc, mv dungx haaix nor, lomh nzoih liuz aqv, se binc aqv. Nor liuz ziang naaic aengx baac mingh, yie ganh yaac daaih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo yaac nduqc dauh mienh. Yie ganh yaac daaih nduqc dauh mienh hnangv, hnamv zuqc yiem deic-bung daaih kaux naaic deic-bung nyei muoz-doic cien-ceqv, kaux naaic deic-bung buoz-luangx hnangv. Liuz yie yaac daaih mv gorngv dorh yietc dinc aqv. Liuz haaix nyungc siem-zingh yaac daaih paanc jiex nzengc. Yietc kang mv jiex yietc kang taux, dongh mv maaih ziouv liuz, mbuo naaiv benx zoux jien-zaqc mienh yiem lungh ndiev, yiem deic-bung. Haaix nyungc dingx laaih yaac gorngv mbuo, haaix nyungc waac yaac gorngv mbuo. Ndau wuov maaih aax laangz zaangc mienh nyei haaix nyungc ga'naaiv dingx laaih yaac gorngv mbuo. Daaih haaix nyungc zuiz-nimc yaac hoic nzengc mbuo. Ndau wuov luv mbuo yaac luv jiex, dorh ndau wuov janx-zaqc nyei mengh dauh daaih bun mbuo yaac daaih duqv jiex. Haaix nyungc dingx laaih daaih gorngv mbuo nzengc, haaix nyungc dingx laaih gorngv mbuo nzengc. Nqa'haav daaih jiex liuz naaic aqv, mbuo gengh haiz naanh zepv yaac mv zoux aqv, yiem yaac yiem mv jienv aqv. Daaih jangc dorn ndortv ndaangc wuov hnyangx, nqa'haav hnyangx gengh jiex naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih. Ih zanc naaiv funx daaih jiex Janx-Taiv deic-bung daaih, yie yiem duqv naaiv Janx-Taiv deic-bung 28 hnyangx aqv. 28 hnyangx aqv naaiv laengz hngongx. Zinh ndaangc ba'laqc duqv naanc cong-mengh, hnyangx-daauh dongh haaix hnyangx haaix nor yaac mv haih gorngv jangx mv duqv. Ndau wuov jiex daaih se daaih kaux bangc bieqc Janx-Taiv deic-bung yaac maaih fing-soqv nzie nyei, maaih Tin-Hungh ceix nyei. Bieqc taux daaih yaac Takv-Sinx bieqc daaih zoux mbatv, yie se daaih dorh jienv nyei dorn-jueiv zoux duqv mbatv nzengc. Zoux duqv mbatv daaih benx Janx-Taiv mienh se daaih maaih sou-gorn, fu'jueiv yaac duqv doqc sou nongx, yaac daaih ganh nduqc dauh maa hnangv, jiex daaih ziouc jienv nyei maa nyorx, yaac daaih jiex daaih liuz yiem jienv yietc hnyangx, caux jienv nyei die nyei maa yiem jienv yietc hnyangx hnangv liuz, nyei die faix naaiv yaac daaih jienv naaic caux jienv ninh zoux yietc hnyangx cun-gaeng zuoqc, siou baac mbiauh hmeiv nzuonx daaih hnangv. Die faix yaac daaih aengx zuqc baengc daaih, yaac jienv naaic aengx ndortv mingh. Ndortv mingh yie ganh hnangv, maiv maaih haaix dauh nyei nauz, ninh mbuo i dauh nauz nyei ndiev. Ndau wuov zingh haiv zoux gong, ninh ganh yaac mv zuqc gorngv maaih haaix nyungc baengc kouv. Hnoi naaic, ninh mbuo ndau laangz mienh buonv duqv jung, muonz hmuangx lauh aqv. Liuz haiz ninh mbuo muonz naaic heuc yie jiez sin mingh nyanc jung laapv nor, yie mbuox ninh mbuo gorngv yie kouv haic, oix njormh haic, yie mv nyanc aqv. Nor nzunc hnoi ninh aengx heuc nyei deix faix, heuc ninh jiez sin mingh nyanc naaic ninh mbuo jung laapv nyanc liuz, dieh ndorm yaac buatc ninh nyanc liuz nzuonx daaih buatc ninh lov, aengx hopv diuv aengx nyanc jung laapv, dieh ndorm nzuonx daaih buatc ninh lov oc. Lov liuz naaic gaax ninh, ndorm naaic yie caux jienv maa, da'nyeic hnoi caux jienv maa ziouc mingh ndiev janx aqv. Mbuox ninh heuc nduov mingh lorz janx-morz fai naaic gaax haiz haaix nor. Ninh gorngv benx hnyouv lorz hopv diuv nquin hnangv, deix hitv deix hanc mv nongx mingh nor. Nzunc hnoi yie mbuo mingh aqv, i siec maac mingh janx. Mingh gau nzuonx daaih bungx buatc ninh lov ziex norm dorngx, ziex norm dorngx nyei guaax caux fu'jueiv caux ninh yiem biauv daaih buatc lov haic, ninh mbuo zorqv saaiv hiaamx jienv guaaih liuz, naaic gaax ninh haiz haaix nor, buatc ninh bueix jienv pangh, naaic gaax ninh haiz haaix nor, ninh gorngv ninh haiz kouv haic, tauv qiex mv cuotv, mbuo lungh hnyouv ngunc. Orv, yie gorngv hnangv naaic nor zuqc saa hnangv nor, yie ziouc tengx ninh nipv saa, ziouc tengx ninh nipv saa, nipv liuz saa peux zuqc saa ndie bun ninh nyanc liuz yaac haiz, ei, yie ganh sieqv dorn nipv aengx buoz yaac mv ngaengc, nipv cuotv mv nzengc fai, ziouc aengx mingh mbuox ndau dongh buonv jung dauh nyei die, aengx daaih tengx nipv, tengx nipv nzengc peux zuqc saa ndie bun ninh hopv liuz yaac mv haih nongx. Wuov nzunc hnoi muonz aengx bueix yietc muonz nor buatc ninh mv haih nongx oc, dieh hnoi ziouc maiv cie cuotv. Nzunc hnoi maaih norm cie nor, janx daaih maaic lai taux naaic laangz daaih ziouc tov norm cie tor ninh cuotv, janx yaac hnyouv nongx nyei, ziouc zorqv ninh nyei lai lungh wuov lapv lapv jienv ziouc bun ninh bieqc jienv mingh. Bieqc mingh ninh ndongc haaix yaac mv kangv mingh, mv baac daaih zuqc oix zuqc gaeng jienv ninh faaux cie, ndongc haaix yaac mv kangv mingh, mv baac dorh jienv ninh mingh, mingh taux โรงพยาบาล ninh yaac yie ganh hnangv, dorh jienv ninh taux โรงพยาบาล dongh norm ziangh hoc yaac jiex daaih, dongh naaic mv gaengh duqv mbatv nyei ziangh hoc ziouc jiex yaac ndau wuov gamh nziex Janx-Taiv, yaac mv nangc hiuv Janx-Taiv waac. Daaih bieqc mingh yiem jienv gu'nyuoz mbuo dorh ndau wuov เปล norm wuov bun ninh bueix jienv fongv ninh bieqc ห้อง ฉุกเฉิน mingh duotc liuz, gorngv gorn-baengx bun janx-morz muangx liuz, ndau buatc janx-morz zorqv saaix topv jienv buatc zorng kuotv nyei aqv liuz, ninh aengx fongv ninh jiex daaih yiem huaav bun ห้อง duotc wuov yiem naaic liuz, ninh ziouc mbuox yie gorngv ninh oix bungx njiec nor, yaac mv haih dorh ninh mingh bungx njiec. Liuz yie ziouc mingh, orv, naaic kitv gorngv haih dorh ninh bungx njiec naaic, zanc nor hngongx gorx yaac mv haih lorz. Liuz yie cuotv ga'nyiec mingh, dangh ninh gorngv ninh oix nyanc hnaangx, ninh hnyouv sie haic nor, yie ziouc cuotv ga'nyiec maaiz hnaangx bun ninh nyanc, maaiz ndongh da'zaeng ninh nyei njiec nor. Yie ziouc mbuox ninh gorngv, Gorx aac, meih yiem naaic, yie cuotv maaiz hnaangx bun meih nyanc, maaiz wuom bun meih hopv liuz, maaiz ndongh bun meih bungx njiec oc. Ninh ziouc aengx yiem naaic. Yie ziouc tiux jienv cuotv mingh maaiz ziangx, ziouc aengx tiux jienv bieqc daaih ziouc mv buatc aqv. Mv buatc norm diang, norm เปล aqv. Yie ziouc mv haih naaic janx aqv, ziouc souv jienv naaic zuov. Zuov gau ziouc พยาบาล ziouc mbuox gorngv, O, คนไข้ haaix dauh haaix dauh wuov saah, kouv haic naaic, คนไข้ naaic ndau wuov dorh mingh X-ray, X-ray mangc, nyaac meih yiem naaic zuov oc nor. Hnangv naaic gorngv liuz, nzunc hnoi yie yiem naaic zuov jienv dangh gengh buatc ndau wuov nyei janx fongv jienv taux naaic ziouc gorngv mbuox gorngv, O, คนไข้ naaic อาการหนัก haic nor, oix zuqc dorh mingh ห้อง ICU naaic, dorh faaux gu'nguaaic ห้อง ICU nyei oc. Dorh faaux gu'nguaaic ห้อง ICU mingh, yie daaih nzauh gorx daaih yiem naaic ga'ndiev qaqv nyiemv loh. Janx ziouc buatc mbuo mv haih mingh haaix, nyiemv hnangv. Ziouc gauh janx mbuox mbuo gorngv, Naaiv lungh ndorm zanc bun mangc 8 โมง, lungh muonz zanc bun mangc 5 โมง hnangv. Lungh hnoi se lungh aanx tiangv wuov bun mangc hnangv, mv bun yiem naaic. Yie njiec ga'ndiev, meih yiem jienv ga'ndiev wuov, mbuo nyei yiem jienv ga'ndiev nyei ศาลา wuov bueix jienv naaic, คนไข้ wuov, maaih janx camv nyei, njiec mingh bueix jienv naaic. Njiec mingh aeqv, daaih nzauh daaih da'qaqv nyiemv hnangv, mv haih bueix. Daaih nzunc hnoi nyiemv gau ziouc maaih dauh janx nor ziouc yiem naaic bueix naaic ga'ndiev, ziouc naaic gaax yie zoux haaix nyungc. Yie gorngv, Aa nyei die kouv haic, yiem gu'nguaaic ห้อง ICU, yie haiz nzauh haic. Ninh ziouc zorqv ninh nyei mungh dangx daaih corng jienv, dauh janx muangx ziouc zorqv suang-dimc ziouc caux jienv yie dimc jienv, yietc dauh ziouc i dauh ziouc bueix jienv naaic. Bueix jienv nyei yiem gau, haiz nyiemv gau, yiem gau mv haih njormh, ndaamv muonz aqv, deix kuv njormh, njormh nyei. Dangh haiz wuov ndau ninh mbuo nyei ยาม, ปั๊มยาม wuov haiz โทรศัพท์ mbui, haiz โทรศัพท์ mbui, mbui liuz, 11 โมง muonz zanc nor maah. Yie ziouc haiz โทรศัพท์ bui aqv, bui yie ziouc muangx jienv naaic ยามรับสาย, รับสาย ziouc haiz naaic ยาม heuc aqv. Gorngv ยะตะ siouc nor, heuc ยะตะ siouc, wuov ยะตะ siouc ที่นอนศาลา, ไปเยี่ยมยะด้วย, ไปเยี่ยมคนไข้ด้วย nor. O, daaih hnyouv sin zingx mbukv mbukv nyei, aengx ganh nduqc dauh hnangv. Janx ziouc naaic gaax dongh haaix dauh nor, yie ziouc cuotv, yie ziouc gorngv dongh yie nor, sung buoz ziouc gorngv yie nor, gorngv heuc mingh เยี่ยมคนไข้, คนไข้ป่วยหนัก nor. Yie ziouc faaux mingh, janx-mor ziouc mingh nuqv wuov, ninh mbuo nyei nuqv wuov nzaangc bun mbuo mangc. Hnamv zuqc nzauh gorx, yiem Janx-Laauv deic-bung ndortv naanc ndoqc wuov, aengx hnamv jienv jiex daaih, aengx caux domh mienh yiem jienv, domh mienh aengx hnangv nor, aengx baengc daaih aengx daic guangc mbuo. Yietc kang mv jiex, yietc kang taux daaih qaqv nyiemv nyiemv gau liuz, nzunc hnoi ziouc jiex daaih, jiex daaih ziouc wuov yiem lorz loz, jiex daaih nduov yiem ndau caux mienh naaic ga'naaiv yiem ndau zinh kamv daaih laac. Yie ziouc jiex daaih lorz loz lungh njang aqv. Yiem gau ziouc lungh njiec daaih ziouc yiem gau, ziouc lungh njang aqv ziouc lorz loz, ngaengv gaengh loz ziouc sin koi gaengh jiex bieqc naaic, deix yie maa daaih nduoc nziouv ziouc hnyouv gorngv mbuox ninh ong ong, gamh nziex mv mbuox ninh. Yiem gau lungh njang aqv, yie ziouc mbuox ninh, Ong aac, ทำใจ, ong yiem aqv, ong ndortv yiem ndau wuov โรงพยาบาล, tov lorz norqc zaih mbuo naaic saan mbuo nzuonx nor, ninh ziouc nyiemv nyiemv jienv ziouc tov lorz, tov lorz zaih mbuo saan mbuo ziouc zinh haiv. Liuz tov lorz liuz mbuo ih zanc ninh jauv korngx dongh ninh gan yiem buonc mienh ziouc mbuo daaih heuc manv njiec nor, ziouc aengx lorz cie gorngv, Ov, hnangv naaic nor korv-lienh haic yie, ziouc lorz la'qang fungx yie nzuonx Hoic Gorngv. Fungx nzuonx Hoic Gorngv, meih mbuox Hoic Gorngv mienh gorngv yie mbuo tor nzuonx bieqc Hoic Gorngv meih zoux sin, mbuo heuc mv dungx tor aqv, tor seix nzuonx aqv, bieqc mv duqv laangz, bieqc mv duqv mingh biauv mingh, heuc mbuo buov, heuc mbuo buov, buov liuz aeqv, dorh mbungv nzuonx hnangv nor cingx daaih dorh mingh buov loh, buov mv maaih nyaanh. Yie ganh se dongh norm ziangh hoc yie maaih nyaanh waanc lengh mbaqv, dorh daaih maaiz lui maaiz hoz bun ninh zuqv cingv janx tengx ninh buov liuz gorngv yie mbuo, yie gorngv yie maaiz benv oc, buatc ninh oc daic naaic, ninh daaih gorngv ninh naaic mv maaih dorn mv maaih jueiv, ninh guaix caux ninh maa yiem hnangv. Ninh gorx se ninh daic njiec ndau ninh liemh norm zoh duqv mv duqv. Daic nyei ziangh hoc naaic mienh ndiqv ninh cuotv ka'ndau aqv nor. Yie gorngv mbuox ninh, ninh gorngv naaic se yie gaengh ndaangc mborqv gaanv, yie taux naaic ninh hnangv naaic gorngv. Yie gorngv mbuox ninh, Gorx aac, mv dungx hnangv naaic gorngv maah! Se yie mbuo mv baac daaih laengz zingh meih nyei, meih daaih faix nyei, yie mbuo faix nyei, meih caux yie mbuo yiem taux zanc aqv. Gorngv haih benx haaix nyungc yie mbuo mv baac daaih zuqc gox meih, zuqc liuc leiz nyei. Zoh naaic maiv mienh maaiz, yie yaac maaiz bun meih nyei. Yie hnangv naaic gorngv. Liuz naaiv hnangv naaic gorngv liuz, nqa'haav gengh gorngv liuz mv maaih mbu'ziex hnoi ninh yaac gengh hnangv nor daaih ninh daaih haiz, mbuo gorngv ganh oix gorngv aqv, taux ziangh hoc dorh ninh, yie ganh cuotv nyaanh daaih cingv mienh, cingv janx buov, gengh buov ndiev zinh kamv mi'aqv liuz. Benv naaic se daaih mbuo mienh ganh yiem ndiev, yiem ndiev Sanx Jauv. Liuz dauh mienh heuc Yauh Fuqv nor, ninh se daaih aengx tov มูลนิธิ janx bun norm benv daaih liuz, buov naaic mv baac ninh mbuo gorngv heuc yie mv dungx cuotv nyaanh, ninh mbuo tov มูลนิธิ janx nor. Nzunc hnoi zuov gormx hmuangx aqv, mv jiex biauv yaac lorz nzoih sai nzengc oix zoux sin aqv. Lorz nzoih sai nzengc aqv liuz, nor yie ganh cingv nyanc janx buov, buov liuz, heuc janx puotv puotv zunv, mv dungx puotv yie mbuo guangc njang hnoi wuov doz daic, yie mbuo daaih aengx da'nqaang mingh nzaaux. Yie mbuo ziouc nzuonx aqv, nzuonx daaih jiex sic zomc mienv aqv, yaac maaic hnoi nyei. Jiex sic zomc mienv tengx zoux sung nzengc nyei jauv-louc. Liuz ganh caux maa hnangv wuov nzunc nor nzauh gorx, yie jiex naaiv deic-bung daaih yie aengx yungz duqv dauh sieqv daaih, dongh ninh sieqv laai. Maa yaac dorh jienv dauh gu'nguaaz, yie yaac yiem nzauh gorx, nyiemv gorx, jangx zuqc mingh haaix zoux liangx zoux ndeic se maa naaiv daaih mv haih mingh ndau, mv baac maaih gorx se caux jienv mbuo mingh. Nzunc hnoi nqa'haav daaih mbuo ganh aqv, zoux liangx zoux ndeic mbuo ganh aqv, mingh haaix ndau yaac mbuo ganh mingh aqv, maiv haaix dauh maaih kuv norm, mbuo ganh oix zuqc mingh zoux liangx zoux ndeic, ndoqc yaac maiv dauh mbienx aqv. Nor nzauh gorx, gorx ndortv mingh daaih haiz maiv lamh kaux aqv. Daaih maaih nduqc dauh maa hnangv, maa yaac Dorh jienv guaav fun haih taux mbuo faaux liangx faaux ndeic lungh hnoi ziouc yiem biauv haih tengx mbuo mangc gu'nguaaz hnangv. Mbuo gaeqv lai gaeqv miev mingh zoux liangx zoux ndeic, ziouc yiem biauv tengx mbuo mangc fu'jueiv. Liuz maaih mienh, maaih dauh mienh nor, ninh auv bieqc loh mingh, daaih lorz taux yie. Ninh auv bieqc loh, 30, 25 hnyangx, ninh daaih lorz taux yie. Bieqc dunh pengc ninh, yie yaac hnamv zuqc mbuo yietc nduqc dauh sieqv dorn hnangv, dorh jienv guanh fu'jueiv, maiv maaih ziouv nzie, maiv maaih mienh tengx mbuo, nzauh haic. Cingx daaih laengz daaih mingh caux ninh yiem, caux ninh yiem. Ninh se daaih maaic deix ga'naaiv ndiev zingh kamv, se daaih nzuonx nyei biauv zoux ndeic lo haaix, caux ninh yiem jienv, caux ninh mingh zoux ndeic, dorh jienv nyei dorn-jiex loz daaih caux jienv liangv, caux ninh zoux ndeic, zoux ninh maaih ndeic i nzung jangv nyei, daaih ga'sie ninh auv bieqc loh mingh, ninh ganh yaac buatc zaux waaic, mv haih zoux mv duqv, daaih nyei dorn loz naaic se longc qangx tengx ninh mbietv liuz ziepc nyeic hnoi ga'sie mbietv ga'qangx wuov mbe minc ndutv, duqv kaav dien mbietv nyei jaang ndutv, mbietv jangx daaih, buov daaih zoux jienv ga'maeqc zoux i buo biei hnyangx ga'maeqc daaih maiv maaih buonv njiec, zuqc mingh tengx ninh mbuo bou liangh jaav nyaanh daaih njiec buonv, zoux sung maaic nzengc. Jauv liuz zaeqv daaih mv duqv nyungc daaih nzengc aqv. Liuz nqa'haav hnyangx aengx zoux daaih, aengx maaiz duqv, aengx zoux duqv daaih, aengx gaav zaeqv zoux duqv daaih, jauv sung zaeqv aengx maaiz duqv norm qangx fuqv ndie, maaiz duqv norm qangx njiepv miev. Liuz nqa'haav aengx ninh gorngv zoux i hnyangx buo hnyangx, ninh gorngv mv zoux aqv, se mv duqv nyaanh, mv zoux aqv, gaav zaeqv daaih zoux kouv hnangv, mv zoux aqv. Yie gorngv mbuox ninh, yie tov zoux, yie aengx dorh jienv nyei nouz, ninh caux jienv zoux i hnyangx, zoux biaa hnyangx nyei ndeic, zoux i hnyangx biaa hnyangx, gorngv hec mv dungx zoux aqv. Deix ninh ndeic ninh oix jauh bun mienh zoux, jauh bun mienh zoux, ninh hec mbuo mv dungx zoux aqv. Hec mbuo cuotv ndiev janx mungv mingh maaic gong gauh yaauc, hec dorh jienv fu'jueiv njiec janx mungv aqv. Yie hnamv zuqc yie aengx maaih caux ninh yiem jienv aengx maaih dauh ninh gu'nguaaz faix nyei, ninh ganh yaac aengx maaih dauh faix nyei, auv hlo bieqc loh nyei. Ndongc haaix gorngv yie gorngv yie mingh hnangv naaiv dorh gu'nguaaz, gorngv se ninh ganh dorh. Yie ziouc mingh aqv, janx daaih lorz gong ndau, caux jienv mienh camv nyei, caux jienv loz ziouc mingh. Mingh yiem gau, ninh maiv bun zeiz dorh, daaih za'naaic bun nyei maa nyorx tengx dorh. Dorh mingh, mingh yiem gau zungv gaengh dueiv hlaax nyieqc, gorngv gu'nguaaz butv baengc aqv. Yie daaih lorz duqv mbu'ziex nyaanh aengx juix nzuonx bun ninh mbuo, liuz zinh ndaangc aengx qiemx deix zaeqv, qiemx waanc mbaatv nor, liuz aengx juix nzuonx bun jauv zaeqv. Liuz haiz gorngv gu'nguaaz mv nongx nor, yie ziouc nzuonx aqv. Nzuonx daaih dorh gu'nguaaz nzuonx taux biauv daaih. Nzuonx taux biauv daaih, ninh yaac naaic gaax ndeic nyei, ndeic hnangv haaix nor. Ninh gorngv se ndeic naaic ninh bun mienh jauh nyaac, ninh bun mienh buo hnyangx, bun mienh buo hnyangx liuz, jiex liuz buo hnyangx liuz ninh cingx daaih duqv zoux nor. Wuov nzengc bietv nzuonx yietc nzunc jiex laangz nzuonx mingh nyei dorc mbuo. Ninh funx nyaam mbuo gorngv mbuox yie, Miangh aac, nzuonx daaih zoux ndeic aqv. Yie gorngv zoux ndeic zungv maiv ndeic zoux, ndau wuov ninh zungv jauh bun mienh aqv. Gorngv aengx mingh zuoqc nzuonx mborqv. Ninh gorngv zuoqc nzuonx ninh yaac, ninh daaih gorngv ninh mbuo gorngv kaatc nyei, ninh mbuo jauh mbu'ziex hnyangx, buo hnyangx liuz ninh aengx gorngv dorc, ninh mbuo aengx dorc nor. Yiem gau ninh ziouc kuv jangv naaic nongx nyei, mingh haaix lomh nzoih mingh, maaih zinh maaih nyaanh maaih camv yaac mbuox mbuo, maaih zoqc yaac mbuox mbuo, mbuo oix nyanc hnyouv ninh yaac maaih maaiz bun nyei. Gunv zoux gunv buatc duqv nyaanh yaac mbuo caux nyei mingh, mv baac maaiz duqv mbu'ziex mbaatv cunv ninh nzengc aqv. Wuov nzuonx taux biauv daaih, doz nyaanh saauv nyaanh, ninh mv bun mbuo buatc, saauv duqv mbu'ziex ninh dapv jienv ei la'mbuoqc dorh mingh faatv aqv. Naaic gaax duqv mbu'ziex gorngv duqv dien lorqc. Duqv gorngv maaih nor ninh mingh taux ธนาคาร zorqv baeqv nyic baeqv hnangv. Daaih nduov zanc daaih yiem naaic zingh kamv. Mv baac hnangv naaic yiem gau buatc ninh, ninh a'leiz naaic bieqc jienv mingh, bieqc jienv mingh, daaih buatc tuqv yangh bieqc nzengc, bieqc ninh hiuv duqv ninh qaqv nzepv nyaanh daaih, ninh daaih cingv mienh tor maaiz deix ยางพารา daaih cingv mienh zuangx ยางพารา maaiz duqv liuz 2000 zungh deix daaih zuangx deix ยางพารา. Nzuonx taux biauv mingh cingx daaih haiz nyei dorc mbuox yie gorngv, Miangh aac, maiv mangc gaax mbuo ยางพารา daic nyei fai mv daic, mangc gaax lomh mbaengc haaix aqv. Oix zuqc gorngv buatc daic oix zuqc maaiz maaiz faam jienv nor. Daaih mv hiuv duqv gorngv yie hiuv niaa, ยางพารา haaix, mbuo nyei ndeic duqv zungv, mbuo zungv bun nzuonx mbuox mbuo liuz, yie haiz mv oix yiem aqv. Yiem caux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc jienv ทะเบียน mbuo mv daaih mingh wuov yiem caux ninh mbuo zoux nouh hnangv. Yie ziouc mbuox ninh gorngv, Benx aqv, wuov buoz hlo yaac daaih ndau wuov caux meih zuqc jienv ทะเบียน nyei. Gorngv sueih yie hnamv, yie gorngv yie daaih mbuox meih hnangv naaic. Ninh gorngv, hnangv naaic gu'nguaaz ni, ninh gu'nguaaz meih dorh fai yie dorh? Ninh gorngv, gu'nguaaz naaic ninh mv dorh lorqc, ninh maiv buonv zeic dorh, ninh maiv buonv zeic uix. Yie gorngv mv dorh yaac mv benx nyungc, yie ganh dorh jienv nzuonx daaih dorh. Yie ganh dorh jienv nzuonx daaih dorh, yie ganh dorh naaic yie ziouc nzuonx daaih. Nyei muoz-doic huaav nyei guoqv yietc zungv gapv duqv deix nyaanh daaih bun nyei dorc zaih nzuonx daaih bun mbuo maaiz duqv ih zanc mbuo yiem jienv norm dorngx, yie ziouc zoux biauv, ziouc caeqv jiex hueix gorqv biauv nzuonx daaih zoux aqv. Heuc ninh taux hnoi zoux biauv, heuc ninh njiec daaih wuov zanc yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh, tengx mbuo mangc dangh mangc gaax huin haaix bung. Heuc ninh mv daaih, mbuo ziex nzunc yaac mv daaih, zoux zungv zoux ziangx aqv, tengx daaih daaih. Mbuox ninh gorngv mv zuqc daaih aqv, mbuo zoux ziangx aqv. Nzunc hnoi daaih gengh guangc aqv, dangc kun dangc yiem aqv liuz, ninh mbuo yaac za'heix mbuo mv haih guangc fai, ninh mbuo yaac fu'jueiv yaac laengz gorngv, se dorc aac, se die caux dorc mv haih longc jaax, mv baac mv benx haaix nyungc, maaih dorn. Deix mbuo yaac zuqc goux, zuqc mangc dorn nyei. Da'faanh tengx jienv fungx doqc sou jopv, deix hnoi ninh longc auv, ninh mbuo mv baac aengx tengx jienv nyei. Se ninh mbuo yaac maa yaac daaih hnangv mbuo gorngv Janx-Taiv deic naaiv ตัดสิน ninh 15, mv baac daaih yiem duqv 10 lengh hnyangx hnangv, maaih a'paiv nyei duqv cuotv naaiv liuz. Yie caux Gu Hlo naaic maiv nyungc, mbuo nongx nyei, ninh bieqc lom nyei naaic, mbuo mingh mangc mbu'ziex nzunc ninh yaac nyiemv oix nyanc haaix nyungc ninh mbuox bun zuqc waac cuotv loh daaih heuc mbuo lorz mingh bun ninh nyanc cuotv daaih yaac daaih nongx nyei liuz, ninh mv gaengh cuotv loh, yie yaac daaih nzuonx daaih lorqc, yie daaih hnamv zuqc yie baac yiem lauh nyei, yiem leiz nduoh hnyangx. Mienh maa yaac gox aqv, tengx ninh mangc mienh maa, aengx tengx ninh mangc ninh fu'jueiv. Liuz mbuo ganh oix zuqc hnamv gau ganh nzuonx daaih. Ih zanc naaiv daaih yiem nzunc duqv liuz nzunc liuz naaiv daaih mbuo daaih hnangv mbuo gorngv hiuv duqv nyei. Mienh naaiv ih zanc lungh ndiev mienh hnangv mbuo gorngv ndaamv-jauv yiem yunh naaiv, se mv haih hnangv mbuo loz-hnoi sieqv dorn houh saeng wuov, meih yaac maaih meih fu'jueiv, yie yaac maaih nyei fu'jueiv. Daaih meih yaac guangc mv duqv meih nyei, yie yaac guangc mv duqv nyei. Kuotv jangx mv gaengh duqv mienh taux nyei ziangh hoc nor daaih laengz nongx nyei, laengz taux mingh daaih ndapv bieqc mienh nyei biauv, ทุกอย่าง taux mienh fioux, daaih mangc jienv mienh nyei jaa-dingh taux mienh mbenc. Haaix nyungc gorngv laengz paaiv bun mbuo, paaiv bun mbuo, dieh hnoi daaih yietc nyungc yaac mv duqv aqv. Yie nyei dorn naaiv ih zanc doqc sou zungv yiem มหาลัย zungv ปีที่ 1 aqv, ih zanc ih hnyangx duqv ปีที่ 2 aqv. M'daaih yie mbuo ganh fungx yaac za'gengh dauh ong yaac daaih butv baengc daaih benx baengc mbai daaih yaac daaih mv haih lorz duqv zinh nyaanh aqv. Yie mbuo ziouc se ndaangc wuov doqc mingh mangc ninh yietc nzunc, yie mbuo yaac daaih maaiz ga'naaiv bun camv nyei. Fu'jueiv gapv jienv nyaanh, fu'jueiv zoux gong maaih nyaanh wuov doqc, bun ninh nyaanh waanc siec hietc cin, siec hietc cin nyaanh waanc daaih hnangv naaic bun ninh maaiz ndie nyanc nyei. Zanc wuov doqc fu'jueiv yaac nzuonx nzengc daaih liuz, sin daaih lauh lauh mingh mangc nzunc hnangv. Ninh dorn yaac hlo loh, ninh dorn zungv duqv 23 loh, ndapv bieqc 23 aqv. Mv baac ninh dorn naaic yietv doqc sou nzuonx daaih mv baac mingh mangc ninh die nyei. Ih zanc doqc sou yiem Zingh Maix, se gorngv deix naanc zingh siem zingh, zunh yiem naaiv daaih bun deic-bung mienh lungh ndiev duqv hiuv gorngv mv dauh mienh nyei siem zingh hnangv naaiv ndo, hnangv naaiv kouv. Aengx gorngv mbuo gorngv nongc nzung gorngv naaiv fu'jueiv yaac mv hiuv, nongc waac gorngv daaih bun fu'jueiv lo dorh mingh hiuv duqv gorngv domh mienh nyei siem zingh ndongc haaix ndo. Liuz hoz daaih, nqa'haav daaih yaac aengx nyei dorn-jiex loz dauh yaac aengx za'naaic nongc duqv auv daaih, nongc dauh อีสาน auv daaih, caux mbuo yiem jienv duqv hnyangx, yaac maaih gu'nguaaz daaih duqv hnyangx lengh aqv. Nzunc hnoi i hmuangv faaux jiex Zingh Maix zoux gong, zoux gauh gong yaac mbuo taux ninh dorh jienv guaax yiem biauv ndo yiem Zingh Maix zoux gauh gong. Tov daaih mbuox nyei, ei gorngv se ninh oix nzuonx ninh zingh mun, zingh mun mangc mv buatc jauv aqv. Hnangv naaic zoux nyungc ga'naaiv ninh gorngv ninh zingh mun haic. Nzunc hnoi dauh ei naaic gamh maiv nyaanh fai maiv nyaanh ninh fungx cie zinh bun gorngv ninh nyaam gorngv ninh nzuonx, nyaam gorngv ninh nzuonx liuz mv maaih nyaanh maaiz nyorx bun gu'nguaaz hopv maah. Yie mbuo gorngv butv baengc oix zuqc nzuonx daaih zorc heuc gunv nzuonx aqv. Gu'nguaaz naaic mv maaih nyaanh maaiz nyorx mv baac daaih tengx jienv jaax uix. Nzunc hnoi nzuonx daaih gengh m'zing omx ndipc leiz dorh mingh lorz janx-morc. Dorh mingh lorz janx-morc daaih zuqc bieqc โรงพยาบาล aqv. Bieqc yietc norm อาทิตย์ cuotv daaih, yiem yietc norm อาทิตย์ taux janx-morc natv aengx mingh bieqc aqv. Za'gengh mv haih noic mv duqv nongx. Mingh duotc haaix ndau janx yaac mv gorngv cuotv haaix nyungc, duotc haaix ndau mv gorngv cuotv nyungc. Dorh njiec ลำปาง, wuov ndiev ลำปาง ครูสมบัติ mbuo dorh taux ndiev ลำปาง zorc liuz, yaac mv nongx aengx dorh mingh taux Zingh Haiv. Dorh mingh Zingh Haiv yaac zorc mv nongx aengx fungx faaux Zingh Maix. Zingh Maix yaac zorc mv nongx, nzunc hnoi aengx mborqv da'nqaang daaih Zingh Kamv daaih hnangv naaic. Yietv taux natv, bueix โรงพยาบาล yietc norm อาทิตย์ cuotv daaih, da'yietv taux นัด mingh taux aengx bieqc nyei aqv. Nzunc hnoi kouv gau daaih ziouc naaic benx gau daaih ziouc naaic aengx ndortv nyei aqv. Ndortv daaih aengx yiem naaic Zingh Kamv โรงพยาบาล, buatc ninh kouv gau, mbuo yaac daaih sienx Tin-Hungh nyei aqv, dongh loz ndortv ziangh hoc buatc ninh kouv gau naaic gaax ninh, loz aac, meih gengh kouv haic. Ninh gorngv nqorngv mun, yietv nqorngv mun yaac nzunc nguiz tin nguiz denc zingh yaac mbuov nzengc mangc mv buatc haaix ndau. Liuz naaic gaax ninh hnangv naaic, meih nduqc naaic kouv naaic hnangv nor zoux sienx Tin-Hungh fai mv sienx? Gorngv sienx Tin-Hungh nor, maa heuc wuov คุณพ่อ mbuo daaih jiex leiz aqv. Gorngv mv sienx Tin-Hungh nor, meih ndortv mingh nor, zuqc nzuonx huaav ga'lauh deic gauv mbuo hnangv. Maa mbuo yaac sienx Tin-Hungh nzengc aqv. Ninh ganh hnamv hnamv gau, ninh gorngv mbuox yie, maa ninh sienx Tin-Hungh aqv. Yie ziouc tov mingh mbuox ลำปาง wuov คุณพ่อ mbuo ziouc daaih taux tengx jiex leiz. Jiex liuz leiz 5 hnoi hnangv ninh gengh ndortv nyei aqv. Ninh oix ndortv nyei ziangh hoc naaic, jangx hiuv nyei nor, ninh yaac ndongc haaix กัดนัด naaic yiem ndau โรงพยาบาล ga'ndiev. Muonz mingh กัดนัด naaic, yie gorngv, Loz maa, mingh กัดนัด maaiz ga'naaiv bun nyanc. Ninh ziouc gorngv saangc yie. Tov mingh mbuox yie ninh oix nyanc jai, hnangv mbuo gorngv oix nyanc jai ndui, oix nyanc jai tan, oix nyanc haaix nyungc ข้าวเหนียวมะม่วง. Yie maaiz lui, maaiz siang-lui bun ninh, maaiz lui, maaiz hei, maaiz maux, maaiz nzoih nzengc ga'naaiv bun ninh nor, yie gengh maaiz nzoih nzengc bun ninh. Maaiz liuz nzuonx daaih faaux daaih ninh ziouc bun ninh nyanc liuz hnaangx, ninh ziouc naaic gaax yie, Maa, meih maaiz duqv lui-houx nyei? Mv gorngv maaiz duqv nzengc daaih nor, liuz nzunc hnoi Laauh deic gauv mbuo yaac daaih ni, tov mingh gauv mbuo daaih dorh jienv huaav Laauh deic deix. Liuz muoc mbuo, maaih linh mbuo dorh jienv gauv mbuo zungv daaih mangc liuz ninh, muonz ziouc ei yiem zingh maaiz nzuonx daaih camv nyei. Gauv caux ei caux naix caux yie caux loz nyaam mingh taux daaih yiem gau mangc gau ninh aqv, deix fu'jueiv oix njormh aqv, daaih cuotv ga'nyiec bueix jienv. Ei caux naix cuotv ga'nyiec bueix jienv, yie aengx zorqv duqv norm diang daaih mbuox gauv bueix jienv naaic mbienc loz nyaam. Loz nyaam zueiz jienv naaic ei, buangc jienv naaic coux hnangv. Liuz yie cuotv ga'nyiec bueix dangh, yie haiz oix njormh haic, yie yiem ga'lauh haic nor, nzunc hnoi janx maaih sofa ga'nyiec, janx cuotv ga'nyiec bueix dangh, lungh mbiouz mbiouz njang oc. Yie bueix dangh ziouc haiz gauv mingh mbuox yie gorngv, Maa, se loz mingh yaac loz nor, yie daaih mv nzang deix. Mingh haaix bun ninh mingh zoux nyungc, daaih ninh mingh ndorpc baac yaac ninh zingh mangc mv buatc haaix ndau nyei. Gorngv gauv gorngv, Maa, mv zeiz, loz daic nyei, bieqc mingh daaih buatc ninh daaih jienv naaic bueix jienv hiaau hiaau wuov jienv naaic mingh aqv. Aav, siem zingh ga'sie ndo gau nzunc hnoi daaih tov mingh mbuox ndau wuov Tin-Hungh mienh wuov ndiev บ้านผลัด ครูสมบัติ mbuo, gorngv heuc yie mv dungx dorh nzuonx aqv. Mv jiex mv maaih Tin-Hungh nyei zouv-gemh dongh norm ziangh hoc cingx kamv daaih คุณพ่อ gaengh taux. Tor mienh ndiev บ้านผลัด ninh ganh daaih tengx mbuo tor mingh, tengx mbuo biomv. Sin nyaanh mbuo yaac mv maaih cuotv tengx ninh mbuo yietc norm. Mingh taux liuz tengx mbuo aengx beqv ziangx kuotv tengx mbuo biomv liuz aengx mbenc hnaangx bun mbuo nyanc. Gengh doh naanc gau kouv gau, zinh ndaangc loz yaac gan duqv dauh แฟน, maaih dauh sieqv naaic, bun duqv 2000 baht yie. Heuc naaic sengx nor bun duqv 2000 baht yie daaih, dorh deix 2000 baht mingh cingv cie, cingv mbuox tengx tov gaaix sornc fungx yie mbuo mingh, loz ninh mbuo daaih tor, fungx jienv mbuo mingh. Mingh taux zoux wetv, ninh mbuo wetv ziangx kuotv biopv baac hnangv. Kuv San Cing ziouc mbuox yie, Nyaam aac, se mbuo biauv go haic nzuonx aqv, jiex mingh nyanc ninh hnaangx nzuonx aqv. Mv daaih ninh mbuo ganh tengx mbuo liuc leiz zoux nzengc ih zanc naaiv. Ndaangc wuov douc se daaih zoux zoux mingh, yietv mingh mangc ninh nyei zouv lo haaix, mingh taux zungv zieqv mv duqv. Nqa'haav daaih aengx mingh wuotc nzunc liuz yaac daaih aengx mv yiem, daaih aengx gorngv douz laanh aengx hnangv nor nyei. Naaiv zungv lauh haic, mv haih mv duqv mingh aqv. Siem zingh naaic ga'sie naanh gorngv, gorngv taux haaix yaac mv haih nzengc oc. Naaiv cuotv seix daaih ga'sie maengc mv benx jiex ndaangc. Yietc baan jiex liuz yietc baan taux, yietc baan jiex liuz yietc baan taux, taux ih zanc Jun guaax mbuo gox jiepc zaangv jiez guaan aqv. Jiex daaih haiz hnamv zuqc, mv gorngv yaac mv maaih mienh hiuv. Yie mbuo ganh, yie ganh naaiv ih zanc jiex daaih, yie mbuo maa yungz daaih fu'jueiv, yie mbuo maaih biei muoz, i muoz-dorn, i muoz-sieqv, liuz yie ganh nyei fu'jueiv yie maaih hietc dauh, biei dauh dorn, biei dauh sieqv. Jiex daaih dorng jaa buo dauh sieqv, buo dauh dorn dorng jaa nzengc aqv. Maaih dauh dorn-laai se daaih yie jiex zingh maaiz, doqc sou mv gaengh jomv. Maaih dauh sieqv, sieqv-laai naaiv se zoux gong yiem ndiev เพชรบุรี, zoux หัวหน้าเซเว่น, zoux gong nzengc aqv. Liuz se gorngv deix daaih hietv naaiv bun zuangx mienh zuangx cien-ceqv duqv hiuv. Loz-hnoi siem zingh naanc zingh, se gorngv njiec daaih benx gouv zunh lungh ndiev, se bun Tin-Hungh duqv hiuv gorngv loz-hnoi nyei siemv zingh ndongc haaix kouv naanc, se gorngv benx zingh ginx bun Tin-Hungh tengx nzaaux, tengx mietc, tengx nzaaux nzengc. Mbuo mienh naaiv hnamv daaih gengh mv korv torqv saeng, torqv saeng daaih dauh baav buangh zuqc maengc mv benx. Faix nyei taux hlo gengh siemv zingh camv gorx, gorngv yaac gorngv hingh, sux yaac sux mv zienx. Ziex nyungc siemv zingh, deic-bung laangz zaangc mangc mv faaux mueic, ziux dingh lungh ndiev mangc mv faaux mueic, maaih yiemc muoz-doic, muoz-doic mangc mv faaux mueic. Daaih haaix nyungc siemv zingh yaac maaih nzengc. Siemv zingh naaiv siemv gorx naanc duqv gorngv, naaiv se gouv ngengh zunh lungh ndiev, zoux daaih zunh lungh ndiev bun lungh ndiev funx Iu-faqv duqv bei duqv hiuv gorngv dauh mienh nyei gouv ngengh siemv zingh. Se gorngv gouv zorpc jienv, gorngv siemv zingh zorpc jienv oc. Haaix dauh duqv muangx liuz se hiuv duqv gorngv dauh gux nyei. Gorngv gouv yaac hnangv nor gorngv, gorngv siemv zingh yaac hnangv nor gorngv. Faanx daaih mbuo jomc mbuo kouv nyei ziangh hoc, maiv cienx maiv ceqv, maiv gorx maiv youx, maiv muoz-doic, se kaux bangc yiem njiec haaix norm deic-bung se maaih diemv mbiungc yungz, se maaih bor-luangx, ninh mbuo zoux gong mienh fiem-jeiv, hnangv mbuo gorngv hnyouv nongc hnyouv zingx, nzie duqv mbuo cuotv daaih yaac liuz la'kuqv zoux gong mienh nyei en-zingh gong-daqv, maaih gong, maaih gong-daqv, maaih en-zingh. Torqv saeng daaih mbu'ziex doic mv baac mv la'kuqv mbuo nyei mienh gox en-zingh oc. Naaiv se buang gitv dauh mienh gox buang gitv naaic sux cing, njien-youh baengh orn, maengc ndaauv, maiv zei maiv naanc, maaih zinh maaih nyaanh, maaih fuqv maaih loc oc. Yiem njiec naaic deic-bung, mingh haaix bung haaix loc se maaih fingx maaih sopv ziux nduov i hmuangv oc. Liuz yie nyei waac se daaih gouv nginh waac nginh se nzengc mbuo naaiv aqv. Liuz mienh mangc mbuo mv faaux mueic se daaih fungx fuqv fungx loc fungx jiem fungx nyaanh, tiv paanc daaih ndongc haaix doh naanc, naaiv se fungx fuqv fungx loc bun mbuo hnangv. Liuz yiem naaiv mingh, yie tov yie dauh nziex, nziex naaic hinv, tov nziex tengx dorc aengx gorngv deix ih zanc nyei nzung, ih zanc minc zinh dorc haaix nor yiem haaix nor nyanc nyei nzung, hietv jienv naaiv oc, bun njiec bun zuangx mienh ziouc dingh lungh ndiev mienh muangx. Loz-hnoi doh naanc gau, haaix nyungc dingx laaih yaac daaih zuqc lapv zuqc laengz nzengc. Mbuo mienh nimc luv mbuo yaac mv ginv jiex, mienh aengx dorh domh zuiz domh nimc daaih hoic mbuo. Aeqv, yie naaiv mingh se tov zengc njiec mbuo naaiv, tov nziex naaic tengx dorc gorngv deix nzung hietv jienv naaiv bun dorc. Dorc aac, haiz meih mbuo taux hec tengx borqv deix meih nyei nzung wuov waac-dueiv gorngv deix nzung hietv naaiv bun zunh njiec lungh ndiev, bun seix zaangc yietc zungv mienh muoz tengx muangx. Meih mbuo taux hnamv jiex eix tengx meih laengz daaih gorngv, mbuo duqv gorngv duqv benx benx oc. Yie naaiv mingh mienh muoz yietc zungv zipv muangx. Naanc zingx wuov maiv dorh naaiv binv cing nyei liuz loh, zoih loh daaih tipv joux faix gaax nyei oc. Zoih suv jiem ninh horc nzaangc nyei fiou loh, kuaaiv jueiv ninh loh, gox ziangh daaih loh nzoih oc. Dongh corc kuaaiv yangh nzoih fai nyienv loh, ziex diuc siem oc zingh zuqc siou nzoih oc. Taux liuz naaic doh duqv naaiv ziex ninh kuaax ziangh daaih aqv loh, kuaax loh zoux ziangh daaih oc, cingx yienc loh fiem oc. Kuaax zoux weic youh maaiz betv hinc nyei zaiv oc, fei loh naamh fei nyouh mbienv nyaangc oc, sienx oc. Jiem ninh aac, kuaax zoux weic nzoih nyei seix oc, faam oc naamh faam nyouh seix dunx loh yunh oc. Zongh maaih weic liangx yaangh yaac mv gaengh maaih yunh nyei buonc loh, yietv loh naamh yietv nyouh loh, fai ninh loh gox. Yietv hinc aac, nyouh kuaax zeiz fiou gong nyei zoih oc, horc loh dorngx kauv nzangc oc, duqv dunx loh yunh oc. Horc dorngx kauv nzangc dunh yunh liuz loh, seix loh jiem jiem oc, ninh lorz duqv oc, zorngv gong loh fiou loh. Maaih gorx weic baeqc kuaax naaiv zungv kauv horc dorngx nquenc loh, kauv zoih horc naaiv dorngx yaac mv duqv loh, yaac mv gaengh oc, yunh oc. Bun daaih weic jiem ninh zong baengc nyei jiex loh, fun duqv loh zong aac baengc tin-ndiev oc, fiou loh. Fangx taux weic dongh corc naaiv siem zingc louc loh, cing binc loh zeiv zunc aac, tin aac zuangx maanc beic oc. Binc jouh weic dongh corc naaiv naanc zingc louc loh, liouh daaih tin-ndiev loh, zuangx corngx oc, zingc oc. Haaix nyanc aac duqv tingx siem zingc louc oc, tingx liuz siem oc, zingc fai nor oc, fai aac. Haaix nyanc weic njien-youh aac, mouz hlaax nyei nzaic oc, siemv zingh i lunx oc, singx oc. Fangx taux naaiv dongh corc zeiz kuaax yangh nzoih fai nyei nyienh lorz hlaax diuc nzaic zingh aac, doh jiex loh daaih oc. Guaav zoih wei fiem jeiv naaiv mouz nyienh hiuv lorz tin ndiev za'nyeic nyienh aac, dorh su naanc zingh oc. Cingx daaih naaiv koiv nyinh aac, binv naanc ei lorz hlaax loh nyienh duqv tingx oc, ih daanx loh hei oc. Haaix gorx naaiv hnangv miuc aac, fai noic nzaqv oc, tin ndiev waac loh nyinh zien maiv oc, zien oc. Jiem ninh naaiv fun daaih zong baengc nyei jiex oc, kuaax jueiv loh fun naaiv daaih douc duqv loh ciouv aqv. Kuaax naamh maiv dorngx jaa naaiv weic nzoih seix loh kuaax oc fun maaih zuangx oc, nunc fiem loh jeiv oc. Kuaax nyouv dorngx jaa fun zoih nyei kuv oc, gorx gorx zong aac baengc douc duqv loh ciouv. Winh duangh aac, yie oc maaih doix duqv nyei zuangx oc, baeqc benx loh youc loh maaih douc maengx oc, zeiz oc. Nyaanh zinh wei fun daaih zeiz maaih douc siouv oc, tin ndiev fangx oc daaih doix duqv loh cien oc. Fangx zuqc naaiv zeiz ganh maengc yaac mv benx loh, siem oc zingh hlaaix louc oc, zuqc ndaamv oc dorngx oc. Se jiem zeiz ganh ninh loh nyei fuix oc, oix qiu hlaaix loh ziouc yaac muiz oc haengh. Korv-fiqv naaiv zeiz ganh ninh loh jiemv oc, ziouc dingc kuv kaanx oc, youc naanc loh haengh oc. Oix kaan weic hlaaix ziouc naaiv kuaaiv naamh daaih oc, kuaaiv naamh kuaaiv mbuangz oc, daaih haengh yoc. Ziouc dingc kuv kaanv youc duqv nyei kaanv oc. Fangv zuqc zeiz ganh ninh lo lo ninh oc. Aengx taux weic hlaaix ziouc zien kuv nyei kaanv oc. Fangv taux dongh corc nzaic leiz oc, guaax fiem oc, nzauc korv-fiqv naaic dongh corc siou ninh nyei hoc oc. Baeqv yangh siou naaic juangc tin-ndie lo fiou, seix jiem funv daaih zong baengc jiex lo. Funv duqv zong baengc aac, doix duqv lo cien oc. Hnangv zuqc lo ninh maaih diuc nyei kuonx lo daaih lo naamh daaih mbuangz oc, yaac juangc lo ziouc lo leiz win weic ziouc dingc zoih liaauc nyei guoqv oc. Ziouc yie nzaic lo zingh leiz win oc, ziouc lo kuv ciouv horc nzangc koiv gih muonz lo, yaac duqv lo juangc hiaangx laanh gin lo laanh oc. Cingx daaih weic guaax fiem aac, ziouc yie nzaav lo fangx taux lo kuaaiv naamh leiz win lo guoqv, zongh maaih weic faam naamh faam feix nyouv juangc ziouc nyei zoih oc. Nzoih liangx juangc oc, hiaangx ziouc yie buangh oc. Maaih haaix weic nzaic zingh kuaaiv ziuh nyei gouv oc. Maaih kiqv mouc lo taam kuaaiv gouv oc, nziouc seix jiex maah fangx feix ninh lo fuix oc. Ninh lo zih nyanc yaac muic oc, fiou lo wuic kiv wuic taam yaac muic fiou lo. Ziouc nyei zoih lo winh kaan oc lo duangc oc. Ziouc ziouc siouc winh tingx nyanc nyei zuangx oc. Koi gih fai tingx oc, zuangx ziouc ziouc lo duangc oc. Duqv tingx wuov ziouc duangc koi naanc ei lo youc maaih koi nyinh su naanc. aav loh, zingh youz maaih naaiv koiv nyinh bienv jienv nyei haic aav loh. Hlaax yangh zeiz youz loh, maaih zunc jangx loh, ziouc zeiz ganh fangx fei naaiv kuonx lunc dauh jiem ninh suv jouh loh, naanc zingh loh, zunc oc. Haih nyanc naaiv duqv tingx ih daanh siuv aav loh. Hlaax loh, nyanc lorz naanc loh, tengx miuc aav loh, corngx oc. Suv yaac mv zien loh, ninh ei maaih dorh suv yaac mv loh, nzoih oc. Suv duqv naaiv mbuoqc norqc zunc tin nyei ndiev oc. Hlaax loh, cien zipv tingx oc, fai korv oc, lienh oc. Hlaax cien aac, duqv tingx korv-lienh nyei bien loh. Ih dungx daanh haic jaaix horngz oc, singx oc. Yaac mv zeiz zien nyinh aac, yaac mv suv, yaac mv binv nyei cuotv oc. Zien loh nyinh binv cuotv oc, jangx zunc loh, ziouc loh. Oix dorc aac, meih mbuox yie tengx meih tipv deix nzung nor, gorngv deix lorngh lorngh dorngx dorngx nyei, lapc dapv nyei, mienh muoz tengx jienv muangx, haaix joux benx longc, longc mv benx longc guangc nqoi. Haih gorngv mingh mbuo mv haih nzaangc orqc, longc hnyouv hnangv daaih haih gorngv benx. Gorngv liuz aengx gorngv nzamc mingh nzamc daaih, douz joux nzung douz joux aac. Mienh muoz guaih diev jienv muangx, haiz mv oix muangx wuov deix se pan jiex mingh. Setv mueiz weic waac dauh tipv yietv nyei jouh oc. Tipv jouh gaax oc, ninh mbuo dorc oc, liemh oc, dongh corc naaiv siem zingh aac, doz jiex nyei liuz aac loh, jiem sei lo naaiv daaih i guaav oc, biem aac. Ih dungx weic nzauh dorh naaiv kuonx zoih nyei dauh oc, zorc cuotv njien loh fiem zoih minc oc, zinh oc. Dongh corc naaiv kuax yaangh nzoih fai nyienv oc, kouv naanc ziex loh dorh aac, doh jiex oc, daaih oc. Jiem ninh naaiv bun aac, daaih zong baengc nyei jiex oc, kuaaiv jueiv ninh aac, gox ziangv daaih loh, nzoih naaic. Kuaaiv naamh maaih kuaaiv nyouz naaiv nzoih maaih nyei sei oc, nyienh sei nzoih nzoih aac, duqv kuv loh, fiou aac. lamh kuaav naaiv dorngh jaav naaiv horh norqc eix oc. Nyei ov zaaiv dorngh oc jaax dongh eix oc fiou loh. Fun duqv naaiv njienx fiem zoih tin nyei ndie loh. Mbuo jouh dorc naaiv meih i dungx oc nzauh dongh corc naanc zingh aac, youz jiex liuz loh, seix loh jiem fun duqv oix kuv baengx oc, orn oc. Naanc zingh jiex liuz naaiv dorh heng nyei wangc oc, tim oc fingx aac, tim sokv oc, ziux nziex loh weic aac, tim nzuonx weic kuv fingx wangc sokv nyei ziux loh, ziux gunv lorz dorc naaiv sienx mouc naaiv nor loh, zeiz oc. Tim nzuonx aac, nyaanh zinh aac, fuqv-loqc nzuonx oix, kuaaiv nyouz siec naamh kuaaiv yietv yangh loh, orn oc. Naamh mbuangz weic sieqv laangh dongh fiem nyei eix oc, gorx gorx maaiz fiem aac, tongx nimc eix nor. Buangh gitv naaiv dorc meih baengh orn zoih oix, loz fuix siouv loz winh aac, kuaax jueiv loz nziouc. Naamh kuaaiv weic nyouz kuaaiv naaiv nzoih maaic eix oix, tongx nimc dorc nyanc aac, duqv kuv oc, fiou loh. Ndoqc zoux guaav nyaangc daaih kuaaiv jueiv oix, daaih duqv kuaaiv loh yaangh ziangh daaih loh nzoih oc. Jiem seix baengh orn njien-youh zoih loh, i dungx faang oc dorc kuonx lunx loh fiem aac, dongh corc siem zingh aac, siem jiex ndiev oix, jiem seix mbeux diuh bungx suiv oc, tuix oc. Suv yaac zien oix, bienv jouv mbuoqc naaiv nor, mbuoqc dorc meih oc. Dorc nyanc tingx liuz nzie nyinh waac oix, zorqv cuotv njienv loh youh tin-ndiev oc, fiou aac. Kuaaiv fun youh maaih buoz nunc douv oix, maaih haaix nzaaix loh zingh kuaaiv gouv oc, en oc. Kuv ciouv maaih zeiv kuaaiv ziux gouv oix, corc zeiv yaac mouz muangx yie nyaangh ziex loh, en oc.